Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Fomento 2, hanesan ita hotu akompaña iha inísiu fulan Janeiru tinan 2025 liubá, governu liuhusi Ministériu Obra Públika no mós SEATOU halo ona despeju administrativu ba komunidade hamutuk ho uma-kain 280 resin iha área Fomento nian. Razaun husi governu halo despeju administrativu ne'e tanba komunidade sira afetadu ba dezastre naturál ne'ebé ita hotu akompaña konsege estraga uma lubuk ida. Tanba ne'e maluk sira, atu proteje komunidade sira husi dezastre naturál, no mós atu proteje komunidade sira husi inundasaun ne'ebé akontese hanesan foin lalais iha inísiu Janeiru ne'e, governu halo ona konstrusaun barreira ka moru protesaun iha área Fomento 2 nian. Maluk sira, hanesan ita haree daudaun iha ne'e, daudaun projetu konstrusaun ba barreira sira la'o hela ne'ebé implementa husi kompañia Salimagu Unipessoal LDA. Maluk sira, atu hatene kona-ba progresu konstrusaun ba moru protesaun ba mota Comoro nian, ha'u sei halo entrevista ho enjeñeiru kompañia Salimagu Unipessoal LDA, señór João Paulo. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Bele update hela kona-ba progresu konstrusaun ba moru protesaun ne'ebé ita-boot sira implementa iha área Fomento 2 nian? Di'ak, ami-nia projetu ba moru protesaun ne'e, iha trap primeiru ne'e, hahú husi ne'e tun to'o kraik ne'e ba hetan 600 meter. 600 meter, trap, ami implementa fali trap segundu ne'e, agora iha husi ne'ebá mai to'o ne'e hetan ona sekitar 170 meter tiha ona. Entaun, iha ne'e ka ami halo nia kona-ba penahan iha rua. Ida primeiru, trap primeiru, husi rai sa'e mai to'o leten ne'e hetan ona meter 50. Depois de hahú fali husi ida-ne'e, sa'e fali to'o estrada, hamutuk 5 meter 50. Totál metru hira husi mota to'o leten, 6 meter 50, plus tan 5 meter 5, hamutuk 11 meter. 11 meter. Sin. Ninia mahar ne'e oinsá? Ninia mahar, nia fondasi ne'e mahar, nia ketebalan ne'e 1 meter, nia lebar ne'e 4, 5 meter. Nia wall husi kraik sa'e to'o leten ne'e hetan 5 meter 50. Depois mai fali tan trap dua mós hanesan. Nia lebar fondasi ne'e 4 meter, nia lebar sikrep ne'e iha okos ne'e 1 meter 50, depois sa'e ba leten hetan 60 senti. Projetu nia naruk husi área Fomento 2 to'o iha ponte kraik ne'e hetan kilómetru ida? Kuaze kilómetru ida. Kilómetru ida. Sin. Projetu hahú implementa iha tinan kotuk ka? Sin, ami hahú iha tinan kotuk, maibé tuir loos ne'e hotu kleur tiha ona, mas komu ami servisu tun ba momentu sira halo despeju, entaun ami para hotu ona ba, komunidade ne'ebé hela ne'ebá ne'e sai ona, mai foin hahú ba. Entaun hahú husi ida fatin ida momentu ami para ne'e tun to'o ne'ebá ne'e kuaze 300, 400 meter. Agora daudaun ida be konstrui ona, kuaze metru 100 ne'e, ne'e garante hotu bainhira? Ami esforsu iha tinan ne'e bele remata. Depois de servisu. Ba kilómetru ida ne'e hotu? Sin, sin. Ba kilómetru ida ne'e. Oinsá ho projetu ne'e karik projetu emerjénsia ho nia orsamentu karik hira ne'ebé implementa husi kompañia Salimagu? Di'ak, projetu ne'e emerjénsia, kona-ba nia orsamentu ne'e, depois de prosesu só kantor mak bele hatene. Ami iha ne'e servisu hala'o de'it. Oinsá atu garante ninia kualidade ba konstrusaun projetu ne'e? Depois de ita-boot sira implementa, oinsá akompañamentu husi Ministériu Obra Públika no ADN nian, nune'e bele garante katak projetu ne'ebé implementa ne'e ho kualidade ne'e? Ya, durante ne'e, husi ami ho, husi kompañia ho ADN, Obras Públikas, ami halo ligasaun di'ak loos, ami-nia projetu, ami garante katak ba oin ne'e nia kualidade ne'e di'ak. Traballadór hira maka bele servisu? Tuir kontratu ne'e, mais ou menus kontratu ne'e, nia be kontratu ne'e ba fulan hira ba implementasaun projetu konstrusaun moru protesaun? Kona-ba hanesan durasaun, emerjénsia ami seidauk, kona-ba nia durasaun ne'e, depois de servisu remata, nia kontratu sai, depois ami foin bele hatene katak nia durasaun ne'e hira. Mas agora ami kontinua de'it, hala'o de'it. Bainhira ita-boot sira implementa karik husi ADN Obras mai haree buat ruma, depois de ita-boot sira halo, karik sira be sujere ka rekomenda sobu fila fali? Lae, iha ami-nian nunka mais hanesan ne'e. Ami-nia servisu kapás tebetebes, durante ne'e sira mós mai akompaña, ami servisu la'o di'ak. Saida mak sira rekomenda bainhira implementa projetu? Sira-nia rekomenda mak ami tenke la'o tuir buat ne'ebé ke sira fó mai ami. Kona-ba mix design, la'o tuir nia mantein mak kualidade ne'e di'ak para ne'e bele fó garantia ba ita-nia rai ne'e bele di'ak. Atu aselera projetu ne'e bele hotu lalais, mais ou menus traballadór hira mak ita-boot sira tau iha ne'e, sira servisu nune'e bele aselera projetu ne'e bele hotu tuir alvu ka target ne'ebé mak iha? Kona-ba traballadores ne'ebé ami tau iha ne'e, ami iha ne'e traballadores iha lokál no mós ema internasionál, hanesan ema husi Indonézia. Kona-ba garantia ba ida-ne'e, ami garantia katak hotu lalais tanba ami servisu la'o di'ak tebetebes. Depois de tama 2026, ami sei rega. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña iha inísiu tinan 2025, governu halo ona despeju administrativu, hanesan dadus ha'u relata ona katak totál uma-kain 280 resin iha área fomentu rua nian ne'ebé daudaun ne'e ami iha ne'e. Hodi halo observasaun liga ho projetu konstrusaun ba barreira protesaun mota. Konstrusaun ne'e akontese tanba fatin ne'e hetan ameasadu ba inundasaun ka akontese dezastre naturál. Hafoin konstrusaun moru protesaun ne'ebé kompañia Salimagu implementa iha tinan ida-ne'e bele finaliza. Maibé atu fó hanoin nafatin ba governu katak depois de governu halo despeju administrativu iha fatin ida-ne'e, no fatin ida-ne'e daudaun ne'e sei mamuk hela, maibé komunidade balun ne'ebé hela besik área fomentu 2 hahú utiliza fali fatin ne'e hodi halo atividade negósiu. Tanba ne'e maluk sira atu labele mosu okupasaun ilegál hodi akontese tan despeju sira tuirmai. Governu tenke fó atensaun ba asuntu ne'e ho sériu. Maluk sira, atu relata nafatin ba ita-boot sira katak komunidade uma-kain 280 resin ne'ebé governu halo despeju administrativu iha tinan 2025 ne'e, daudaun ne'e ka iha fulan Abríl liubá hetan ona indemnizasaun husi Ministériu Obra Públika, no daudaun ne'e sira simu ona indemnizasaun. No sira balun hahú ona halo konstrusaun ba sira-nia hela fatin hafoin governu halo despeju administrativu iha tinan 2025. Ita espera katak governu sei fó atensaun ba asuntu sira liuliu ba fatin sira ne'ebé mamuk, hodi tau planu nune'e bele konstrui fatin ne'e ka utiliza fatin ne'e ba konstrusaun seluk nune'e evita okupasaun ilegál ne'ebé sei akontese iha futuru. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, to'o loron di'ak i adeus.